Esta hoguera es grandísima, ¿eh? La van a incendiar dentro de un rato. Es tradición aquí en Ponferrada. Primero vamos a tocar y luego van a incendiar esto, que va a llegar hasta arriba, arriba, arriba. Mira el tamaño de esta hoguera. Hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Hoy los invito a viajar conmigo a Villafranca del Bierzo en Ponferrada. Estoy por aquí viendo alrededor que va a llover, pero bueno, estuve en una fogata, en una fiesta en Villafranca del Bierzo. Fui a tocar allí y me encontré con esta distracción. Vi una fogata gigantesca. Vamos a ver eso cómo empezó la fogata y cómo terminó. Vamos allá. Vamos allá. Alexander Tal, vídeos. Míralo. Bueno, un año más. Pensaba que había pasado algo. Ahora te cuento. Laura, no te... Bueno, aquí me voy acercando. Ya está tomando poder el fuego. Ya está tomando power. Power. Ahí lo tenemos. Hoy está lloviendo, así que va a echar, creo que va a estar echando humo. Mucho humo porque la madera está un poco mojada. Ya la cosa está cogiendo. ¿Cómo se llama esta fiesta? Santo Tirso. Santo Tirso. ¿Y por qué la fogata es tan grande? Este año es pequeña. Es pequeña, en serio, comparada. Habitualmente es más grande. Pero suele ser, hay un porqué, un motivo que sea tan grande. No sé, siempre se ha hecho una hoguera muy grande. Así muy quedó grande. así, ¿no? Pues no sé por qué Tradición. es tan grande, tradición. Porque es invierno, te da que calentar bien. Para dar calor. Hay que asar los chorizos luego. Ah, amigo. Claro, la panceta. Muchas gracias. Aquí puede ir, de aquel lado puede ir. ¿A dónde? Ya se encendió casi todo. Y está lloviendo, es lo malo. Está muy cerca. Tony, venga, vamos. Vale, ponle el mostrador arriba. Tony, mostrador arriba. Mostrador para arriba. Pues Esto no da encendido todo, ¿eh? No, Con la lluvia. Claro, la parte de afuera está un poco. Pero bueno, acabará aprendiendo. Incluso hay Bueno, aquí estamos. Todavía no ha agarrado el fuego entero, ¿eh? Porque está lloviendo, claro. Está lloviendo, amigos. Aquí estamos bien. Aquí está. Me voy a acercar más. Ahora sí cogió mucho
calor. Ahora desde aquí ya se siente muchísimos grados, ¿eh? Vamos a acercar porque no me puedo acercar más. No me puedo acercar más porque si no me quemo. Ahora sí. ¿Verdad? Bueno, esto es lo que va quedando. Se presume que en un día, mañana en la noche ya estará apagada. Bueno, esto es lo que va quedando, ya yo me voy. Me piro. Me voy para Galicia.